สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูภาษาอังกฤษในหัวข้อ Teaching Pronunciation นะคะซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับมหาวิทยาลัยโซกา of อเมริกาสถานทูตสหรัฐประจำกรุงเทพและบริษัท TOT จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้เป็นตอนที่6ในจำนวน10ตอนนะคะของชุดการอบรม Teaching Pronunciation Welcome to the Distance Video Conference Teacher Training Series for Teachers of English on Teaching Pronunciation, organized by the Distance Learning Foundation with kind support of Soka University of America, the American Embassy in Bangkok, represented by Mr. John Skackel, Regional English Language Officer, and the TOT Public Company Limited. The 10-session series on teaching pronunciation is conducted by Professor Donna Brinton from Soka University of America, and today is the 6th session on Introduction to Connected Speech. Welcome, Professor Donna Brinton. Thank you very much. Yes, today's lecture is an introduction to connected speech, which is a very exciting topic, and I think some of the information that I'm talking about today will be quite new and different from maybe what you've learned before about pronunciation in English. Let's take a quick look at the overview of today's lecture. The topics I'd like to talk about. First of all, I'd like to define connected speech. I'd like to talk about what do we mean when we talk about connected speech in English. One of the questions that's very often asked about connected speech is this just something that's used in casual speech, or is connected speech also used in formal speech? I'd like to talk about some of the key features of connected speech, such as contractions, blends, and reductions, linking and juncture, assimilation, deletion, and epenthesis. And don't worry if all of those are new terms for you, because I am going to be talking about each one of those and giving a definition and lots of examples. Then, of course, as usual, we'll be talking about the challenges that your students have learning about these areas of English pronunciation, and we'll be showing different teaching strategies that you can use with your students in the classroom. ค่ะสำหรับวันนี้ในหัวข้อ Introduction to Connected Speech นะคะ Connected Speech เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือถ้อยความต่อเนื่องนะคะซึ่งอาจารย์ดอนน่าก็จะมาบอกว่ามันคืออะไรนะคะให้คำจำกัดความแล้วก็ถ้อยความต่อเนื่องหรือว่า Connected Speech เนี่ยนะคะเป็นการออกเสียงที่ใช้ในภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการหรือเป็นทางการนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายให้ละเอียดขึ้นนะคะแล้วอาจารย์จะพูดถึงลักษณะสำคัญนะคะของ connected speech ซึ่งจะมีทั้งที่เป็นcontractions นะคะเป็นต้นหรือว่าblends reductions นะคะการลดรูปอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็การเชื่อมนะคะเชื่อมเสียงเชื่อมคำเขาเรียกกัน linking นะคะ juncture assimilation อันนี้เราเคยเจอมาแล้วนะคะในเซสชันแรกๆคือการกลมกลืนเสียงนะคะที่เสียงหนึ่งเนี่ยกลายเสียงไปเนื่องจากอิทธิพลของเสียงข้างเคียงนะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะแล้วก็ deletion นะคะการอาจจะตัดเสียงออกไปนะคะแล้วก็ epenthesis อันนี้ก็เป็นคำใหม่นะคะซึ่งก็หมายถึงการแทรกเสียงกลางคำนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้รายละเอียดแล้วก็จะพูดถึงปัญหานะคะของผู้เรียนที่ไม่ใช่ native speaker นะคะแล้วก็วิธีการสอนที่จะทำให้เราเข้าใจให้เพื่อที่จะไปสอนนักเรียนนะคะเรื่อง connected speech ได้ค่ะOkay, so let's start by way of introduction by just talking about spoken discourse in English, particularly here spoken discourse in American English. One of the things that's always mentioned about English is that in spoken English, words run together. It's very difficult to tell where one word begins and another word ends and the next word begins.
That's because in English, words are not pronounced in an isolated fashion within the stream of speech, right? So nobody speaks like the lady in our cartoon who says, I think that a clear enunciation is awfully necessary, don't you? That's not English, right? English runs all of those words together. And so we're going to be talking today about how to run your words together to sound more like a native speaker of English. ค่ะอาจารย์โดน่าบอกว่าในภาษาพูดนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษคำภาษาอังกฤษในประโยคนี้จะ run together นะคะคือต่อเชื่อมต่อไปด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการพูดเป็นคำๆอย่างในภาพการ์ตูนที่เห็นนะคะเป็นแยกเป็นคำๆอย่างนั้นนะคะไม่ใช่อาจารย์บอกไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะลักษณะแบบนั้นค่ะ yes Donna So what do I mean when I say connected speech? Let's define the term. Connected speech is also sometimes called reduced speech, or a more technical term, Sandhi variation. Connected speech involves contracted forms, reductions, elisions, and liaisons that are used by native speakers in their oral speech. And I will be talking about each one of these, so don't worry again if you don't know all of this terminology. Remember that we talked before about English as a stress-timed language, that certain words in English have heavier emphasis than other words. We talked about this last time in our lecture. So connected speech is part of stress timing in English, and connected speech reinforces the regularity of English rhythm and helps preserve the stress-timed rhythm of English. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่า connected speech เนี่ยนะคะก็อาจจะเรียกว่าเป็น reduced speech หรือว่าในภาษาทางการนะคะทางภาษาศาสตร์เรียกว่า Sandhi variation นะคะซึ่งอันนั้นนี่ประกอบด้วยมี contractions มี reductions elisions แล้วก็liaisons นะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าจะอธิบายต่อไปนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งคือ connected speech เนี่ยนะคะก็ช่วยให้คืออาจารย์บอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยอาจารย์เคยบอกว่าเป็น stress time language นะคะก็คือบางคำเนี่ยจะเน้นเสียงมากกว่าคำอื่นนะคะซึ่ง connected speech เนี่ยก็จะเป็นการที่ช่วยให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะว่าในประโยคนึงเนี่ยจะมีทั้งคำที่เน้นมากกว่าคำอื่นบางคำเบาไปบางคำหลบเสียงไปอะไรอย่างนั้นค่ะLet's talk about the law of economy, right? Making things very easy or economical, right? All languages have some form of connected speech or Sandhi variation in their spoken form. English just happens to have very extreme examples of this connected speech feature. Here's a nice quote from Clary and Dixon back in 1963, and they say that connected speech in English results from a simple law of economy, whereby the organs of speech, instead of taking a new position for each sound, tend to draw sounds together with the purpose of saving time and energy. We talk a lot today about needing to save energy. Here's an example of saving energy in our speaking. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่าภาษาจริงๆภาษาทุกภาษานี่นะคะก็จะมีลักษณะของ connected speech อยู่ในภาษาพูดนะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีมากนะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์โค้ดมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะบอกว่าconnected speech เนี่ยเป็นผลของการที่เราประหยัดนะคะประหยัดพลังงานประหยัดเวลาในการพูดนะคะก็เลยเชื่อมต่อคำหรือประโยคนะคะลงไปเป็น connected speech ค่ะ Let's move on to the question of
is connected speech casual? Lots of times when I work with teachers, they tell me, oh, connected speech is bad English. Connected speech is slang. I don't want to teach my students bad English or slang. I hope that you don't believe that. And certainly by the end of today, I hope that I can convince you that connected speech is part of normal spoken English. However, some researchers, especially in the past, classified connected speech as something that happens in fast, informal, relaxed, or casual speech. And I've given you examples of people who wrote about connected speech claiming that it was casual in the box on the screen. Henriksen, Hill and Beebe, Norris, Rogerson, and Weinstein as recently as 2001. ค่ะอาจารย์ดอน่าบอกว่าบางคนนี่จะบอกว่า connected speech เนี่ยเป็นภาษาแสลงนะคะภาษาที่ไม่ควรจะใช้อะไรอย่างนั้นแต่ว่าอาจารย์บอกว่าไม่ใช่นะคะ connected speech เนี่ยคือ part of normal spoken English นะคะคือเป็นส่วนหนึ่งของภาษาพูดธรรมดานะคะตามปกตินะคะซึ่งเราก็ควรจะเรียนรู้นะคะว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเขาพูดอย่างไรและอาจารย์ก็บอกว่ามีนักวิจัยทางภาษาศาสตร์บางท่านเนี่ยก็บอกว่า connected speech เนี่ยเป็นภาษาที่วิธีการพูดอย่างเร็วๆอย่างไม่เป็นทางการนะคะแล้วก็อย่าง casual ไม่เป็นทางการนะคะอย่างสบายๆนะคะซึ่งถ้าอาจารย์อยากจะอ่านเรื่องนี้ต่อนะคะในแนวคิดนี้เนี่ยอาจารย์ตอนหน้าก็ได้โค้ดชื่อนะคะผู้แต่งหนังสือนะคะซึ่งอ้างถึงแนวคิดนี้ไว้ให้นะคะในตอนท้ายของสไลด์นี้นะคะ However, the majority of researchers today believe that connected speech is just a part of authentic spoken English, right? It's naturally occurring talk or real spoken English. Researchers such as Avery and Ehrlich, Brown and Hilferty, Buck, my own work with my colleagues Marianne Salsmercia and Janet Goodwin, Gimson, Gio, Marks, Mokim, Norris, Pennington and Richards and Rogerson. All of these are researchers who say connected speech is part of English. Connected speech is real, naturally occurring discourse. ค่ะแล้วในขณะเดียวกันอาจารย์ดาน่าก็บอกว่าแต่ส่วนใหญ่นะคะนักภาษาศาสตร์ส่วนใหญ่นี้จะมองว่าconnected speech เนี่ยเป็นภาษาพูดตามปกตินะคะซึ่งเป็น authentic นะคะที่เกิดขึ้นจริงนะคะซึ่งเราเนี่ยควรจะเรียนรู้นะคะว่าเจ้าของภาษาเขาพูดอย่างไรซึ่งอันนี้ในแนวคิดนี้นะคะว่าเป็นภาษาพูดที่ปกติธรรมดาที่ใช้กันทั่วๆไปก็อาจารย์ก็ไปหาอ่านได้เพิ่มเติมนะคะจากชื่อผู้แต่งหนังสือที่อาจารย์ดอน่าโค้ดไว้ให้ที่ท้ายสไลด์นี้เช่นกันค่ะ So some possible conclusions from the research. Kess 1985 says connected speech and reduced forms are neither informal nor due to the rate of speech. In other words, it's formal speech as well as informal speech. It happens in slow as well as fast speech. Similarly, Rogerson in 2006 states that connected speech is found in all registers and all rates of speech. Even the President of the United States uses connected speech in a formal talk, right? It's characteristic of all spoken English. Further, Rogerson claims register and rate may contribute to some rules of appropriateness or production. So the amount of connected speech we use may vary depending on who we're talking to, whether we're talking to our friends or to someone who we consider to be our superior, such as our boss at work, and also the environment in which we're speaking. Is it a relaxed, informal gathering? Is it a formal speech? So even though we use connected speech
everywhere in English, we may use more connected speech when it's informal among friends, right? So in general, reduced forms affect all areas and all types of spoken English. ค่ะอาจารย์ดาน่าบอกว่าconnected speech เนี่ยนะคะในอาจารย์อ้างถึงเคสนะคะที่บอกว่าใน connected speech เนี่ยไม่ได้เป็น formal หรือว่า informal เนื่องจากความเร็วนะคะในการพูดนะคะไม่เกี่ยวกันหมายความว่า connected speech นี่จะเกิดได้ทั้งใน formal และทั้งใน informal ไม่ว่าจะพูดช้าหรือพูดเร็วนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า connected speech เนี่ยอยู่ในเขาเรียกregister ก็คือ language style นะคะในลักษณะของภาษาในได้ทุกๆแบบนะคะแม้ว่าจะในอาจารย์ยกตัวอย่าง speech ของ president นะคะของประธานาธิบดีก็จะมี connected speech ได้เหมือนกันเท่ากับที่เวลาเราคุยกับเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้น connected speech เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับนะคะเราคุยกับใครนะคะถ้าพูดกับบอสพูดกับนายพูดกับเพื่อนนะคะ connected speech ก็อาจจะมีมากมีน้อยต่างกันหรือขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะว่าเป็นอย่างเช่นว่าเป็น formal speech นะคะเป็นการพูดที่เป็นทางการหรือว่าคุยกับเพื่อนซึ่งก็มี connected speech ได้เหมือนกันนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าconnected speech หรือว่า reduced forms เนี่ยของภาษาพูดในภาษาอังกฤษเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกลักษณะของการพูดนะคะในทุกสไตล์แล้วก็ในทุกโอกาสค่ะ Let's look at some of the terminology that I'm going to be using in today's lecture. Let's start with contractions, blends, and reductions. These are all very, very similar. The only difference is whether they are written or only spoken. You all, I'm sure, know what a contraction is. I am reduced to I apostrophe M, and that's typical in written English. But we have many other types of distortions of word boundaries that occur that aren't written in English but only occur in the spoken form, and those are blends and reductions that I'm going to be talking about more. Then also linking, the smooth connection of speech. So when we say, "What do you want?" in English, we don't pronounce it like that. We say, "What do you want? What do you want? What do you want?" That's an example of blending and linking occurring in spoken English. Not "What do you want?" but "What do you want? What do you want? What do you want? What do you want?" That is spoken English, and those are examples of linking and also reductions, which I'll be talking about more. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์ดาน่าก็พูดถึงconnected speech นะคะว่าประกอบด้วยอย่างเช่น contractions นี่เราก็ทราบกันดีนะคะอย่างเช่น I am ก็เป็น I'm นะคะซึ่งอันนั้นเป็นภาษาเขียนนะคะส่วน blends กับ reductions นะส่วนใหญ่จะเกิดในภาษาพูดนะคะรวมทั้ง linking ด้วยนะคะและอาจารย์ใน linking อาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นประโยคที่ถามว่า what do you want นะคะซึ่งเราก็ไม่พูดแบบนั้นนะคะเราก็จะพูดเร็วๆเป็น linking ช้า linkingวิธี linking นะคะก็คือ what do you want นะคะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นอีกก็เป็น connected speech ค่ะ Here's a few more terms for you. Assimilation. This is a change in two adjacent sounds, two sounds that are next to each other so that they resemble each other more closely. This is an example of our law of economy, making it easier to pronounce words by making two sounds more similar to each other. And I'm going to be telling you more about this in a minute. Epenthesis, which is the addition of a sound, very often again to make a word easier to pronounce.
And finally, deletion, which very simply means one sound disappears when we pronounce the word, and that makes it also easier for us to pronounce. So 3 types of adjustments: assimilation, 2 sounds becoming closer to each other, epenthesis, a new sound being inserted, deletion, one sound disappearing. ค่ะสำหรับสไลด์นี้อาจารย์อธิบาย3คำนะคะคำแรก assimilation นะคะก็คือการที่เสียง2เสียงที่อยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะมีความเปลี่ยนเสียงไปนะคะให้มีลักษณะเสียงใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ส่วน epenthesis นั่นก็คือการที่แทรกมีเสียงใหม่เข้ามานะคะถ้าเป็นเช่นเขาเชิญภาษาไทยเขาเรียกว่าการแทรกเสียงกลางคำนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างนะคะแล้วก็อีกอันนึง deletion นะคะก็คือเสียงหายไปนะคะเสียงหายไปซึ่งจะช่วยให้การออกเสียงนั่นเป็นลักษณะเป็น connected speech ค่ะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างค่ะ yes Donna Here's a nice cartoon that represents contractions, blends, and reductions. This is the Internal Revenue Service. If you don't know what the Internal Revenue Service is, it's the tax man who makes you pay taxes. This is the federal office that you pay your taxes to. And here we see the tax official, the government official, pointing to some poor man who has not paid his taxes correctly, and he is saying, "Gotcha." It means, I got you, right? So you're in trouble because you didn't pay your taxes. Gotcha. That's an example of blending. ค่ะสำหรับการ์ตูนนี้นะคะก็คนที่ยืนชี้นั่นเป็นคนสรรพากรนะคะเก็บภาษีแล้วคนที่นั่งนี่ไม่ได้จ่ายภาษีนะคะแล้วก็สรรพากรตามตัวเจอก็บอกว่า gotcha นะคะคือก็มาจากประโยคที่ว่า I got you คือจับตัวได้ละนะคะเจอละอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ This is another example from my childhood. Blending, basically any 2 words that get blurred or blended together, where the word boundary is no longer clear. Remember I told you the example of what do you want, what do you want, what do you want? It sounds like one word. It's really 4 words. What do you want? What do you want? But when we say it, it becomes one word. What do you want? What do you want? What do you want? When I was a child, I think this still happens today, we had to every morning say the Pledge of Allegiance to the United States. This is the Pledge of Allegiance. When I was a child, I didn't know what the real words were because we said it very, very quickly and it sounded like one big, long word, something like this. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, indivisible, with liberty and justice for all. So we said this very, very fast on the playground every morning. Nobody really understood the words because it just was a routine. That's an example of blending words together, right? The Pledge of Allegiance said very quickly by children who do not really understand the words in the pledge. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างblending นะคะการที่อย่างประโยคเมื่อกี้นี้นะคะ what do you want นะคะก็เป็น what do you want นะคะอันนั้นคือblending แล้วซึ่งทำให้อาจารย์บอก word boundary เนี่ยมันเบลอก็คือว่าคือขอบเขตของแต่ละคำเนี่ยมันจางไปเพราะว่าเราเอามาต่อเชื่อมกันหมดนะคะแล้วก็อาจารย์ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะคะที่เป็นภาพเด็กผู้หญิงเด็กนักเรียนนะคะอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าต้องทำทุกเช้านะคะที่โรงเรียนก็คือคล้ายๆกล่าวปฏิญาณนะคะซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็บอกว่าเวลาพูดเนี่ยนะคะก็พูดอย่างเร็วนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วคิดว่าเป็นคำที่ยาวๆจะได้ซ้ำแต่จริงๆก็คืออย่างเช่น3คำแรก I pledge
allegiance allegiance นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำแยกๆแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยพูดเร็วๆนะคะแล้วก็ตอนสมัยเป็นนักเรียนก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือคำอะไรก็ท่องกันอย่างนั้นนะคะก็น่าจะคล้ายๆบ้านเราเวลาเรานักเรียนของเราร้องเพลงชาติหรือเปล่าคะค่ะนะคะก็ร้องไปร้องมาโตขึ้นถึงได้รู้ว่าแต่ละคำของเพลงนั้นมันคืออะไรนะคะ I was just saying to the participants that it's just like us Thai students who have to sing the national anthem yeah since we are in the childhood and we don't really know the exact words of the song yeah until we have grown up yeah I think that happens all over the world, probably with patriotic songs, etc. Okay, let's say a few more words about blending. Blending is the general term that we use to talk about words running together. And under blending, we can talk about contractions and blends. Contractions are those words that have a conventionalized written form. So I'm sure you already know all of the contractions in English. We have becomes we've. He is becomes he's. I am becomes I'm. And there are many others as well. These are just 3 examples that I'm giving you here. But all of these have a standard written form. A blend is very, very similar. The only difference is that a blend does not have a written form. So there are is usually pronounced there. There are 6 people in the room today. There. We don't normally write it THERE', but that's the way that we generally pronounce it in spoken English. There are 6 people waiting to see you. Who will, in spoken English, becomes who'll. Who'll you invite to your party? Who will. It's not typically written like this, but that's the way that it is typically spoken. So contraction and blend are really the same thing, only one of them is written in a standard way. The other one is just something that we use in spoken English. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่า blending เนี่ยนะคะมี2แบบด้วยกันแบบแรกคือ contractions นี่ก็คือการลดรูปนะคะซึ่งเป็นในภาษาเขียนอย่างเช่นคำว่า we have ก็เป็น we've หรือว่า he is ก็เป็น his แล้วก็ I am ก็ I'm นะคะอันนั้นเป็นภาษาเขียนนะคะซึ่งเขียนได้ลดรูปแบบนั้นนะคะส่วน blends เนี่ยก็คือการลดรูปในภาษาพูดนะคะซึ่งไม่มีในภาษาเขียนนะคะอย่างเช่น there are เนี่ยเราจะพูดว่า there นะคะหรือว่า who will ก็เป็น who นะคะซึ่งไม่มีในภาษาเขียนแต่ว่าใช้ได้ในภาษาพูดค่ะ Here's a nice cartoon that illustrates our next phenomena, linking in English, connecting 2 words together. Right? So this one gentleman has painted a sign and the sign says, keep out, keep out, keep out. And the other person says, what is that sign? And he says, keep out, keep out, Keepout. What you see here is linking the final consonant sound of keep with the next word which begins with a vowel sound, o or ow. So we have the linking of the keep out, keep out. This is an example of linking. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะตัวอย่างของ linking นะคะก็คือการนำเอาพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำแรกนะคะไปเชื่อมต่อกับพยัญชนะกับตัวแรกนะคะของคำที่2อย่างเช่นคำว่า keep out นะคะเวลาออกเสียงก็จะเป็น keep out นะคะซึ่งในการ์ตูนนี้ก็คนเขียนป้ายก็เลยเขียนเป็นเหมือนกับเป็นภาษาพูดนะคะค่ะ We have a number of different rules for when we link in English. So linking in English takes the following forms. 1,
we can link two words together, one which ends with a vowel, the other which begins with a vowel. And when we have this sequence, we link together with either y or w. So that's rule number one, and I'll tell you more about this in a minute. Rule number two says if we have a word that ends in VC, a vowel plus a consonant, and the next word begins with a vowel sound, the consonant gets shared by both syllables. So we really use the consonant at the end of the first word to link with the next word. That is the example that we already saw in the cartoon, keep out, right? That word ends with a vowel consonant, and we've taken the consonant P and linked it to the next word, out, keep out. Rule number three, if we have a word that ends in a consonant cluster, two consonants, and the next word begins with a vowel, we change the syllable rule. We do something called resyllabification, and we change the consonant and move that second consonant over to the next word. If we have two identical consonants, what we do is we simply lengthen the articulation of those two identical consonants. And final rule, if we have a stop consonant at the end of the first word and either a stop or an affricate, you remember affricates ch and j, at the beginning of the next word, we do not release the first stop consonant. These are kind of complicated rules, so let me give you examples in a minute for each one of these. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์ดอนน่าก็อธิบายถึง linking นะคะว่ามีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะการ linking เนี่ยนะคะอาจารย์บอกกฎข้อแรกก็คือคำที่จบด้วยสระนะคะและคำที่สองก็ขึ้นต้นด้วยสระสองคำนี้นะคะก็จะกลายเป็นนะคะมีเป็นเหมือนกับเป็นเสียงเยหรือว่าเสียงเวนะคะแล้วก็กฎข้อที่สองนะคะคำแรกเนี่ยมีสระแล้วก็มีพยัญชนะนะคะลงท้ายด้วยพยัญชนะคำที่สองมีสระนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวพยัญชนะท้ายคำแรกจะมาแชร์มาถูกใช้กับคำที่สองนะคะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับการ์ตูนเมื่อกี้ค่ะ keep out ก็เป็น keep out นะคะเอา p เนี่ยมาใช้กับ out ด้วยนะคะส่วนกฎข้อที่3ก็คือมีพยัญชนะนะคะในคำแรกมีพยัญชนะนะคะ2ตัวแล้วก็คำที่2มีสระนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นกฎที่อาจารย์เรียกว่าการย้ายพยางค์นะคะคือย้ายพยัญชนะที่ในคำแรกเนี่ยมาใช้กับสระในคำที่2นะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างคำให้ดูนะคะแล้วก็กฎข้อที่4 identical consonants คืออาจารย์บอกว่าคือมีพยัญชนะเหมือนกัน2ตัวนะคะก็ออกเสียงให้เหมือนกับเป็นตัวเดียวนะคะอาจจะอันนี้คงต้องเดี๋ยวดูตัวอย่างด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็กฎข้อสุดท้ายนี้อาจารย์บอกค่อนข้างยากนิดนึงนะคะที่มี stop กับคำแรกมี stop แล้วก็คำที่สองมี stop หรือ affricate ก็เสียงเสียดแทรกจำได้ใช่ไหมคะที่เป็นเชหรือเจนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าstop นั้นก็จะไม่ถูกปล่อยออกมานะคะก็เดี๋ยวจะต้องดูตัวอย่างอีกทีนะคะเพื่อความชัดเจนค่ะ Okay, so we're going to start with rule number 1, the linking with Y or W glides. Here's an example again from cartoon. We have the politician, very timely with our recent election, and the people are saying,
I don't believe this politician is very honest, right? So the first man says, this guy is such an insect. I don't see how anyone could vote for him. And the other man says, well, I did. How could you? Well, I saw him as the lesser of two weevils. This cartoon plays on words, and it plays on the idea of a W glide. The lesser of two evils means this person was better than the other person. I don't like him very much, but he was better than the other candidate. But weevil is a word that actually means bug. And if you remember, the first man says that politician is an insect. He's a bug. So here, the lesser of two weevils. Two weevils. And notice the W that is linking the two words, two and evil. ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็เป็น linking ในกฎแรกนะคะที่ว่าออกเสียงกลายเป็นตัวเป็น verb นะคะเป็น verb หรือว่าเป็น yer นะคะซึ่งตรงนี้ตัวอย่างคำก็คือ verb นะคะจากการ์ตูนเนี่ยนะคะก็สองคนเขาวิจารณ์นักการเมืองนะคะบอกว่าเหมือนแมลงนะ insect นะคะแล้วก็ไม่น่าจะมีคนโหวตให้นะคะอันนี้คนที่สองก็บอกว่าโหวตให้นะคะเขาบอกว่าโหวตทำไมล่ะนะคะคนที่สองก็บอกว่าอย่างน้อยก็เขาเป็นอะไรฮะ the lesser of two evils นะคะในประโยคที่เห็นนะคะ the lesser of two evils อันนั้นหมายความว่าคือสองคนนี้ไม่ดีแต่คนที่ฉันโหวตให้เนี่ยอย่างน้อยก็ดีกว่าอีกคนแหละนะคะแม้ว่าจะแย่ทั้งคู่นะคะซึ่งคำว่า two evils เนี่ยนะคะเวลาออกเสียงแล้วเนี่ยมันเป็นตามกฎแรกก็คือสระทั้งคู่ใช่ไหมคะ two แล้วก็ evils นะคะก็เลยออกเสียง linking นะคะเชื่อมกันก็กลายเป็น two evils two weevils ก็เอาเสียง ver มาแทรกนะคะกลายเป็น two weevils ซึ่ง weevils เนี่ยนะคะในคำ weevils เนี่ยนะคะก็มีความหมายแปลว่า bugs หรือว่า insects เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเล่นคำแล้วก็เล่นเสียงนะคะในความหมายนะคะค่ะด้วย If you remember when we talked about vowels, we talked about front vowels, mid vowels, and back vowels. We use a Y glide when we link vowel to vowel, following the front vowels, E, A, I, and also the diphthong oi, either inside a word or between words. So for example, word internally, inside the word, listen for the y sound, being, being, staying, staying, crying, crying, toying, toying. Can you hear the y? Or between words, exactly the same, but here two different words linked with y. Be able, be able, stay up, stay up, try out, try out, Roy Adams, Roy Adams. So that's an example of linking with y between one word which ends with a front vowel sound and another word which begins with a vowel sound as well. We link with y. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์ดอน่าก็ยกตัวอย่างนะคะการที่เชื่อมนะคะลิงก์โดยการใส่เสียง y เข้าไปนะคะในกรณีที่คำแรกนะคะลงท้ายด้วยสระนะคะ front vowel แล้วก็คำที่สองขึ้นต้นด้วยสระนะคะซึ่งตัวอย่างนะคะก็เกิดขึ้นนะคะที่เอา y ออกเป็นเสียง y นี้เกิดขึ้นได้ทั้งในกรณีที่เป็นเสียงกลางนะคะอย่างเช่นในคำนะคะอย่างเช่นคำว่า being เนี่ยนะคะก็จะออกเสียงเป็นเหมือนกับ y being นะคะแล้วก็อีก3คำนั้นอันนั้นเห็นชัดเพราะว่ามันลงท้ายด้วย y ในตัวของมันเองด้วย staying crying ใช่ไหมคะ toying นะคะแล้วก็ระหว่างคำก็ได้นะคะระหว่างคำก็อย่างเช่นคำว่า be able นะคะก็พอออกเสียงลิงก์กันก็กลายเป็น be able นะคะหรือว่า stay up ก็ออกเสียงลิงก์กันก็เป็น
stay up stay up ค่ะ try out นะคะ Roy Adams Roy Adams ค่ะ Exactly the same idea, but here when we have a back vowel like oo, o, ow, we link with W, both word internally and between words. So some examples inside the word: bluish, going, however, and between words: do it, go away, now is. These are examples of linking with W. It happens almost naturally between two words, one ending with a vowel, the other beginning with a vowel. ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ออกเสียงกลายเป็น w นะคะก็เกิดขึ้นนะคะได้ทั้งภายในเหมือนกันนะคะที่เรียกว่า word internally นะคะในคำเดียวกันเนี่ยนะคะอย่างเช่นคำว่าคำแรกนะคะจะออกเสียงเป็น bluish นะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่มี W ในคำเลยใช่ไหมคะแต่เวลาออกเสียงเนี่ยเราเอา W ไปใส่นะคะหรือว่า going นะคะแทนที่จะเป็น going นะคะก็เป็น goingนะคะใส่เหมือนกับ W เข้าไปแล้วก็ however อันนี้ง่ายเพราะว่ามันมี W อยู่แล้วนะคะแล้วก็หรือระหว่างคำสองคำก็ได้นะคะซึ่งลงท้ายด้วยสระแล้วคำที่สองขึ้นต้นด้วยสระก็เอาเสียง W เข้ามาแทรกนะคะก็อย่างเช่นคำว่า do it นะคะก็มาจากคำว่า do it นะคะหรือว่า go away นะคะก็เหมือนกับใส่ W เข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ now it's อันนี้ชัดเจนนะคะเพราะลงท้ายด้วย W อยู่แล้วค่ะ Okay, still talking about linking, but here when we have a word that ends in vowel consonant and the next word begins with a vowel, the consonant straddles both syllables. It's in between both syllables. Examples: keep out, that's the one we already saw, where the P at the end of the first word becomes something in between the two words. Same thing with the next one, the M at the end of dream straddles the two syllables and we have dream on. Bend over. So it sounds like one longer word. Drag on. These are examples of VC plus V linking sequences. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ linking ในลักษณะที่เป็นกฎอีกข้อหนึ่งคือ VC plus V นะคะคือคำแรกเนี่ยลงท้ายด้วยพยัญชนะนะคะก็พยัญชนะตัวนั้นเนี่ยก็เลยเอามาใช้ straddle เนี่ยความหมายตรงตัวคือคร่อมนะคะคือใช้กับทั้งคำแรกและคำที่สองนะคะมาใช้ด้วยกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ keep out นะคะ P นั้นน่ะก็เอามาใช้กับทั้งคำแรกและคำที่สองนะคะหรือว่าคำที่สองนะคะ dream on นะคะ M นั่นก็เอามาใช้ด้วยนะคะ dream on ไม่ใช่ dream on นะคะค่ะ bend over นะคะแล้วก็คำสุดท้าย drag on ค่ะ Another example of linking, when we have a consonant cluster at the end of the first word and a vowel beginning the next word, we change the syllable rules of the words. So instead of find out, we change the word by linking the final consonant to the vowel sound of the next word, and it sounds something like find out, or pulled over. You hear the D become part of the next word. Final example, jump up.
This is linking of CC plus V. That's our rule. ค่ะสำหรับกฎข้อที่3นะคะ CC plus V นะคะในกรณีที่คำแรกเนี่ยมีพยัญชนะหลายตัวนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงคือย้ายนะคะย้ายเอาพยัญชนะตัวหนึ่งเนี่ยตัวท้ายเนี่ยมาไว้อยู่กับเวลาออกเสียงหมายถึงเวลาออกเสียงนะคะมาไว้อยู่กับคำที่2นะคะอย่างตัวอย่างที่ให้นะคะตัวอย่างแรกก็คือคำว่า find out นะคะเราก็ไม่ได้ออกเสียงแบบนั้นเราจะออกเสียงว่า find out find out นะคะเอา d มาออกเสียงไว้กับ out นะคะแล้วก็คำที่2 pulled over ก็จะออกเสียงเป็น pulled over pulled over นะคะเอา d มาออกเสียงกับ over นะคะแล้วก็คำที่3 jump up นะคะก็เอา p มาออกเสียงกับตัวหลังนะคะก็เป็น jump up jump up นะคะ Our next example has to do with geminate consonants, twin consonants, or two identical consonants, as in the words stop pushing. But we don't make a break between the two words. Instead, what we do is we lengthen the production of P, and I say stop pushing, stop pushing. Bad dog, bad dog. And my favorite example, handsome man, handsome man, handsome man. Right? So we just lengthen the identical consonant when we pronounce it, and that's another example of linking. ค่ะกฎข้อที่4นะคะก็คือในกรณีที่มี two identical consonants นะคะมีพยัญชนะที่เหมือนกัน2ตัวนะคะซึ่งหรือจะเรียกว่าเป็น twin ก็ได้ twin consonants นะคะหรือ gemination ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าออกเสียงเหมือนกับเสียงเดียวแต่ว่าลากเสียงนะคะลากยาวนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่น stop pushing นะคะก็จะเป็น stop pushing stop pushing นะคะ bad dog ก็จะเป็น bad dog bad dog นะคะแล้วคำสุดท้ายนี่จะเห็นอาจารย์จะสังเกตเสียงได้ชัดขึ้นนะคะ handsome man handsome man นะคะคล้ายๆลากเสียง M ไว้นิดหนึ่ง handsome man นะคะค่ะ Okay, our final example of consonant linking across word boundaries is when we have stop plus stop consonant or stop plus affricate consonant. And in this case, the first stop consonant is not released. Remember, we talked about unreleased consonants in our lecture several times ago about consonants. So instead of saying pep talk, I don't release the final P. I leave my lips together and I say pep talk, pep talk, pep talk. Or instead of pet cat, I don't aspirate the T. I leave my tongue behind the teeth on the alveolar ridge and I say pet cat, pet cat, pet cat. Finally, with the example of k, black bag, black bag. I don't say black bag, black bag, black bag. So those are unreleased consonants, and that's another example of linking. ค่ะสำหรับอันนี้นะคะกฎข้อนี้ในกรณีที่พยัญชนะนะคะเป็น stop consonant นะคะอย่างเช่น k นะคะซึ่งเราจะต้องหยุดลมก่อนแล้วก็ปล่อยลมออกมาใช่ไหมคะอย่างเช่นแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อมาเชื่อมต่อมาใช้มาออกเสียง2คำเนี่ยนะคะตัว stop เนี่ยนะคะหรือว่าตัว affricate เนี่ยนะคะมันจะตัว stop แรกจะไม่ปล่อยลมออกมานะคะอย่างคำแรก pep talk ใช่ไหมคะ pep ไอ้ตรง p เนี่ยไม่ออกเสียงนะคะก็เป็น pep talk pep talk นะคะแล้วก็จะเห็นได้ชัดในตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2คือ pet cat เธอก็ไม่ออกเสียงก็จะเป็น pet cat
pet cat นะคะแล้วก็ตัวอย่างที่3 black bag นะคะก็เหมือนกัน black ไม่ออกเสียงนะคะก็จะเป็น black bag นะคะ k หายไปนะคะค่ะ3ตัวอย่างนะคะ And sorry, we forgot the last two examples. Bad check, and fat judge. Okay, let's move on to reduced forms or reductions because this is a very important area of English. I'm sure you've heard people say things like wanna, have to, cuz, kinda. Spoken English is full of these reduced forms. We use them in everyday speech, whether we're talking in an informal context or even in a formal context like me giving a lecture to all of you today. These are just examples of reduced forms in English, and they are one very important aspect of North American English connected speech. So I want to say more about these reduced forms in just a minute. ค่ะอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็คือ reduced form นะคะหรือ deduction นะคะซึ่งอันนี้ก็อย่างเช่นคำว่า want to เนี่ยก็จะอย่างเช่นก็กลายเป็น wanna นะคะหรือ have to ก็เป็น have to นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ตัวอย่างอีกนะคะอาจารย์บอกว่าreduction หรือ reduced forms นี่นะคะในภาษาพูดเนี่ยใช้กันเยอะนะคะแม้ว่าจะอยู่ในการพูดอย่างเป็นทางการก็สามารถที่จะพูดได้ค่ะ The lady in our slide is saying, I don't have to go, but I kind of want it because it sounds like fun. Listen to her again. I don't have to go, but I kind of want to go because it sounds like fun. Now you may think this is bad English or slang, but in fact this is the way that people really use spoken English. If you listen to it one more time and think, does this sound like native speaker speech to you? And the answer should be yes. I don't have to go, but I kind of want to because it sounds like fun. We all speak like this all of the time using these reduced forms. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะสไลด์นี้นะคะในประโยคที่บอกว่า I don't have to go but I kind of wanna go because it sounds like fun นะคะ cause ก็คือ because นะคะ kind of นะคะ want to ค่ะ kind of ใช่ไหมคะค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าจะใช้เยอะมากนะคะในภาษาพูดนะคะ Okay. I'm going to talk very briefly about another form of linking, which is linking with R. But linking with R is not typical in American English. However, I'll mention it because it is an important part of British English and other colonial Englishes such as Australian English or New Zealand English. Very often they use R to link vowel plus vowel. And in linguistics, this phenomena of linking with R is often called intrusive R. Some examples, not from American English, but again from British English or Australian English or New Zealand English. I saw a film today, or the drink vodka and tonic in many dialects of English is pronounced vodka and tonic. I had a friend from New Zealand, and he pronounced my name instead of Donna and I. He would say Donner and I. He used linking R at the end of my name to connect it to another word. ค่ะlinking อีกลักษณะหนึ่งนะคะก็ linking โดยใช้เสียง R นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามักจะเจอในภาษาอังกฤษที่คนอังกฤษพูดนะคะไม่ใช่คนอเมริกันแล้วก็อาจจะเป็นคนออสเตรเลียนคนนิวซีแลนด์ด้วยนะคะใช้ R
เชื่อมระหว่างสระนะคะซึ่งเรียกว่า intrusive R นะคะคือ R ตัวนี้บุกเข้ามาแทรกเข้ามานะคะมันไม่มีอยู่อย่างเช่นในตัวอย่างแรกนะคะ I saw a film นะคะก็จะเป็น I saw a film นะคะ I saw a film today นะคะใส่ R เข้าไปเฉยเลยนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งvodka and tonics นะคะก็จะเป็น vodka and tonics vodka and tonics นะคะแล้วก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างอาจารย์มีเพื่อนนะคะชาวออสเตรเลียนหรือนิวซีแลนด์นะคะค่ะก็พูดถึงอาจารย์บอกว่าดอนน่าแรไนดอนน่าแรไนนะคะใส่ R เข้าไปนะคะตรงแอนค่ะ Many linguists in the past have claimed that linking R or intrusive R is not a feature of received pronunciation or proper British English, but today most British linguists, including Peter Roach and J.C. Wells, say that in proper British English, linking R is extremely widespread, so that most British English speakers use linking R in words like the idea of, or Formula a meteor event. This would not happen in American English. So this is one of the big differences between British English and American English when we talk about connected speech. British English uses linking R, American English does not. ค่ะอาจารย์บอกว่าก็มีนักภาษาศาสตร์หลายคนนะคะบอกว่า linking R หรือว่า intrusive R เนี่ยนะคะไม่ใช่ RP นี่ย่อมาจาก received pronunciation นะคะซึ่งหมายถึงเป็น standard British pronunciation นะคะคือไม่ใช่การออกเสียงภาษาอังกฤษแบบคนอังกฤษอย่างเป็นทางการนะคะแต่กระนั้นก็ตามนะคะนักภาษาศาสตร์ชาวอังกฤษเองเนี่ยยอมรับว่าการใช้ linking R หรือ intrusive R ในภาษาอังกฤษที่คนอังกฤษพูดเนี่ยมีใช้อย่างกว้างแพร่หลายมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าอยู่ใน standard British English นะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน American English ค่ะ